to aprangsi ka do we phanta me kardom lo nilimian aprangsi bang than ponpo nilimian bang humbor sing ronghang lapen nilidak dongkam mukam DTSC komiti long nili alam jai sarpulo lapen lasonak thak pini labang so kaching wai pon along ni tumolong man pengpen alang ni tum alhi sarpo sonsi chaphat ponlo la selang ni phan pachini ponpo ladak DTSC long a president ke hai khonsing teron lapu alang li hilo lapen lasonak thak singa chetong dundulang itum 20 estinong vothalang so elisiang kang along alang li ke yudwing anara president lo ke hai Division B lason nak taxi na chetong dundu thulang li tumolong bitung constituency long alang li ke assistant general secretary ke hai mohanti mung alang li tang chetong lo lapen lason nak taxi dak dongkam kamalong alang li ke DTEC long alang li ke vice president alang li men Joswell Hanse lasi just met pet ni tum pinong we labang so chingki chingwai pon mate tokso long bang athe pialam bang ke la pulo non ke bang ji chitia chiklo tarik trokor ni litum APSLC harat mai PKB ponji lake lang hempi pathu klam long di hala bang sor ni ka dogo be kar beng long ras to tum stame nang litum ka chetong on pedie phandame ni tum la bang so lam pen tum ala tokso long mate ka chingki ji than pon long nang litum han nang ka chu phaponia lam apu thak pachini ponpo lapen lasona taxi ni tum kache song ponang ya kenang sor lake give and take policy litum labang so arona bang itum kakam khe kache song labang so apu thak ke kroi kre lam ta matching bai ponpo lapen litum long dolang itum siksidul area lo litum long open for all ki bikok labang so puthak alam bo same nili chingwai ponpo lapen nitum labang so puthak alam kapathan ponji nili chuni ri ponji lake alang li khonsing teron alang li phansi nili labang so alama puthak bang than paklari phansi nili chuni ri lo alang li phan kadom kadwenda lalo pinungwe nitum labang soja mekedeng bangke lalo itum la non tarik trok mo alang li poteng sini ta puyon po labang so ramai pi bilo labang soja mek alam si tum san po ahok lo nitum la SDC tum ta narbo o kedam tang hup same social media long di itum hanang ki pudo nang tum border lam chini nde yan de pusi tum hane pudun kali magalang di stame non tarik trok abangke ilitum APSLC Central Committee pen same hadak ilitum asar tum ahok pet alam halai tum hanang than po la bordering aputhak koson si itum chumang la pen itum karbiara tum dak ning kachi so sedai mala halam details alam nang than po hadak saraba nasi hadak solong itum chitong SK me karbiang long ara tum handa nili chuning relo is west karbiang long pen dimhaso pen same nang chitong SK me athima hadak itum clear alam itum hadak arjuloi la pen nili pudaming tum kopia posila tum nang ke jong wer mala SDC tum de tum han kaita bordering alam chini de lasirak chini onde ka chini dunja bang ke la hello hadak ke dam tang hut pustame himonto wangi pusi pudi hadak halang hem philong pendel ke mbok hadak give and take a policy aputhak alang tum ninje pa clear phansi wai pulo a committee ja senglo pius hajurika men pensi ke senglo stame hadak alang tum ke dam tang hut stame hadak do thake de lo meeting amai bang asila halam da main itum non la 6 arni bangge itum sarpen clear ponpo hala so long le itum han la block 1 block 2 bang ko PC nang ke claim piden ma di la asam government atum la halam aputhak arjui plute nang le tum la 6 tarike bangge nang cheton pet sigi melo nilipen pui bangke la pen bo pen e sondola alang li ninje la bordering alam lo di itum ke ko penta mane itum phanang ki thik pido 1951 di hala so demarcation la so karbiang long 10,434 km along lege tu mane ke thik pido la pen 6 dula long pusta me tum long paragraph 3 long sedak tok dak lo len long le hem ke tum tribal tum pu tum hanang tok pidak lo la se hada paragraph 3 a long lang lo te tum la tum len lo ka chipunai la hai ron tum phanang ke thik pido la hai lam pusa me tum la so tarika ni si clearly pen tum chinik po la senilhin pen nona ko bang kela pan se than po mo alum so pine dolang pute angko ni lipe clear bo to dang li phan itum phan hok pet klar dak pen alam
alam the puthak na melang lian ninga klong alam ben alang li la bangso tok su long alang li chethan pon lo la thon la son dak thak si li tumlong la bangso tok su long ni li ga chaphat pon along alang li manping ke thipar piglo alang li ke PSLC long la dak alang li ke west kar biang long along langdam lo prota alang li ke youth ahin ka president lo la se alang li pen le puthot itung nam ther ji pon thulna Kardom alang li spokes DTC long lamja sarpo kya hai phansita apornai pipot aprangsi nili kipu ba alang kapaklar dak kaniyak pon kang tumbang la hello je border issue puthak bu bangala ke easy ge moni tum en ponang ne ako social media long tapupu oi PHLC bang atum phan bangge pupipik je ek sorsat tanang nak titi ASC tum tahedi border issue puthak nang tum ekdom ke claim nun pangwekrang pangwikrang relo damtang karbirong supilong ta give and take policy nitum youth tumpen sisi tumpen lapen always angkang nitum chesong ponlo lapen la so akache song a join ni pensi hadak aka adho tum la BJP RSS long a cherab dun dong bang phutum bang nitum phan case nang pile la ke damtang point thombak dolo nitum hearing damtang bikrom hanse ke hai tadolo lapen nili hoi bang tadolo khlasuhut lapen kursing timunga ke hai tadolo lapen la ala papuram terang la hei tum khalasuhut ampeng ke damtang la so akachi song along metheng tom odet pupena jok ni tum phanbang la so kes ni tum phanang pabon ponlo ningdu galam so alam the puthak piniar ni bang pa ka tum ta klardak alam the chini duk ba chining tung duk la pusona tum ta do ta hai mane la se pinungwe bang ke thandak lo give and take a police puthak bang strongly condemn lo tum nitum ge halatum along chekroi dunde je Assam pen nitum jitu mane Pijus Hazarika jitu committee along pusita me nitum aphan Meghalaya along nitum kipining tawe kenang kelong nang ji tawe det mate di nitum alang tum pen kopisi kaching wa ni kenang sot ke dupo border issue puthak pulutang te chingki wa i putang te da council along ta CM tum do ka di CM tumdo lapen dak MP MLA putado la sila tumangbong let chingki jethan pusita me la ke la tumangbong taklar dak sai claim unji la sini hin pen bangalang tum phan ki pudun kang tum karbing lo autonomous council avanta la so puthak bang easy and edet nangji la ke party isu ke leader ke mati di la ke all karbing lo lampina la sada ka to nu ke du tum bang ke jongsi KRIP ahok binong ba police sitame hadak hadi police station sitame BP dam prang nang bo lapen hadak ke do ke thak tum phan sitame kupima akenang sot arju chardang bo la non ke dobom la 20 nong bathalang so LA la BJP pen ke haidun rupsing teron sitame thik la son thak son si Assam pen non nitum ke andar Assam sidudun lo tema sita non por ni anta nitum 1951 district long popen khala sut ke tha alam wang wi ke mati di Meghalaya tum ta 1972 di alang tum Meghalaya state nang long lo ampen Khasi Hills Jaintia Hills Garo Hills alang tum ta district chedorep lo a council dorep lo poifi sutame laso non longle karbing long pen ni tum Meghalaya angbong thang alam awi laso alam the non nang ke klang bang ke nut bahai ni ki pui bang le BJP ta polisi lo damtang la Manipuri tum along thek dam long lo ke mati di Manipuri aklai shedi jalaso alang tum ni tum phanang khai so phanang lang un e big BJP tum bang ke la bang rat tum bang chini nengi la bang asini tum give and take a policy ke ni tum ke kroidun de binong lo li tum phan sita me khai balongri kaching hon a farman nangli tum jong si ke tong kang tung du ba ning thir et penang che tong dun ning hang bulo tangte lang hem philong nangli tum nang che tong dun pet se ke mi asini tum DTC pen hoilo ba PHLC pen hoilo la sinali tum phan ngachu ningri ke la helo te nil hin pen lan chalo churolo alangli ake hai Divinson be alangli ke dak 20 nong sti uthalang so alangli LA long you the president lo alangli phan churolo lasona thaksin tum long nanga che tong dun ko pai ke me pen alangli nanga che tong lok bang ke hadi ase alangli fundamentally ke hai mohontimung la ke bithung reng thama along alangli ji is assistant ki balo somehow secretary lo ase alangli fandame thi hek pen mane jumesen alam la bang so puthak achu phap pangjang alam the bang rar pan than poni phan se ni lin ben chone rila to
Kardom pu alangli DTSC spokesperson alangli han samai niliphan lam thegi jai porang people alangli phan samai nilhin pen churula nilhin pen kethan bonji pu bangkalap son lo nilitum la episode songolong bang nilitum ka charap dun bang kenang solo la sinon lang hempialong nilitum 6 dole awareness kbg la pen la se haladak nilitum la border issue halai hui ilitum kacerai kom border kacerai kom nangji lahai hui bang ke ilitum akenang sot la se ilitum mithang 6 dollar long ri bang ke ilitum kacerai kom bang ke ilitum akenang sot la si ke don kar beng long rat phan pusame nili chuning rilo la si nang litum pusame la bang so a meeting amai ki bipon ji arni kachinia tum an ke kidun eji kacerap kachitun eji phansi ke don phan same chuning rilo la pen ilitum kar beng long along MP MLA lapen CM EM hai hui ta ilitum karbietum sikong lo lapen karbietum saide lo lasi alang litum pusame itu malong ribang nang kirai pi pangwe krang yo ini si ilitum pinialnian ta songnang bom lo ilitum asontin pusame asontin ki song pusame ilitum songnang elo lasi moi prang lai hui akisung bang ka song jok plot ji phan bang ke litum non ephoi amut pi ben litum ka song thebji phan si litum kabor ilo lapen kidon kar beng lora tum pusame nalitum nang cherap nang chito dun thebji phan si lai pesar se song long ke bang peji phan si kidon kar beng lora phan same chuniri lo la pan si nilam thejai chol to churulo ake hai mohon timung alangli puthot alabang so tarik trokarni alangli langhem phialong rat armung nanga chetong donji cho phapang jang alam the nanga tham thega pot alangli phan churulo la sonak thaksi halai litumolong nili ake hai dak nongkamokama DTSC committee president phan arjung tung halai litumolong 10 seat kibikok la open for all la bang so puthak nangli rat phan puthot klar dak phan pachini 2000 nangli phan nili apor pen nang chuning rithulo mesen lo la bangke alam bangke tum 60 area bangke tum karbiang lo ha 60 lo bangke dake reservation abe lage chini lor sime clearly si tok dak lo dake reservation abe boru tirel council bangke hadake reservation do 40 seat ang bong pana tum 38 bangke reserve lo 4 bangke nominate lo 6 bangke open for all da bangke la tirel council fan ha asi itu lo bangke la pusona abangke ni de la 60 long pur etc nangni tum theklong le la reservation pu bangke asinon la arlu song tum bangke bunai bori la constitutional amendment pu do la ningkan sometime pu seda to ha sometime la constitution la soki lar do amendment asolong bipon to that na pu bang sini tum ka phere bang lo hadagang si non bang 123rd amendment lo mati da bangke theklong le la mola se 123rd pena BC option amendment dolang pu da bipon ko na pulan channel se men non ke thek dam long bang tirel council pulo te lake kar beng long bang ke dake reservation pu bang ke thek long le boru tirel council bang ke do he open li pulo mati la se la open for all pu bang ke itum bang ke kroi thek thilata se dam tan tum chi song lo mati di la bang so kutha ke avi ve po se non ka pe duji ma tha tha ni tum sungse ma di ka ve dar hormu se ka pe duji no open for all pu we putang de la hada bang ko PCG binai ma non la kenam tang government ala arlo song dum la 2011 la so ikor la ba so kaino na ikor la bang ge tum pujam si me e me tha long ri non dai tum border issue ban se ga char bonang ji angring thidung la mati si angko non bang ke jor thuji ki pi thuji bang ge la bang ge awe be hon mu ka pe do bang ge la ge ning oi binong lo kam khit thib lo la pen kroi ta kroi nang ni tum bang ge di dake itu masih na paragraph 20 long sip tok dak lo mati dake tribal area pula tribal pula gomalo nangli nili pening long khaya so tu man se tribal lo dake mane ake che ke be ko na so fange tribal pon pilu mati ko tu man se tum sit cap pe poningi di open for all pula ke chikro mane ang theka lilu mati lage itum ta no ne khai chan bomi matha se na along le si tume bihek mati 10400 square 34 km pen thalo mati eto munit itu munit chancil mante munit chanji di along le ka kam kilo manti la suppose la bangke mo panalang din nangkar ju peklar kon tha bola mang lai lo tum 60 la competition la 60 lo bangke ituma karbiang long pa di mahasa pangke awe dake la person sit pek boni puta awe reservation pawe dake only for tribal area pulo dak se tok thib lo la sila bang tum chini pame sime la pen mohejong ala sapsu nili edun thu chat po
border purute along le purute kar border de long le lo mati di da ar lus da me long le lo mati ta me non pinya ni tum la PGR long le da polo tum cherai kom dekhe de lage itung kar biang long si dulu lagi 10,434 square meter ar lusi dulu ta me non dak PGR borbil utor borbil long le pipotum ci protection dekhe de ke ra dekhe de ke hada len lu si tum hana pilomati paragraph 3 long se me thang len la konsil itu bangke me thang masi len lu chu bunai ning pu hada ke tok ang dulu aron nang tok pi ang lu tapi nono bangke lahai ta tum chu protection se hala kidam tang hala SDC government tum bangke tum han me judun nang kar bok di border chera ka dum de border long adu arsi dun ma chisong dun ma pusane pu hello men itu ma sar pu ber lo la pipon ma itu ma tribal pen itung kar biang long a border no along lichot ma non isilam Nogang district Golaghat district long tilum taring koi nang kilu tang la so long le tum polo cherai thang hede di halata arjumi mi sen lo di arjunang kokpo SDC tum ha halata helong le gali man te la me khala de dang block 1 block 2 long le ma haputa bang kilum taring koi nang kilu lup wala bang chi matha the la si nilipen pachini thui bang la lo la si tarik trok ani bang ke kadu ko be ang long ane karbi la pen khai so du man ke chetong pelo na a hok alam hadak itum arjudun na itu masaratum bang lecturer mesen tum wangi asi lin pentala pansi thanun thek chona lo to tang te lang li phan ta me klar dak ben itum han ili kar ju teng pen lang li nang than thek la pen ka ra da phan ka pachini thek pon ni le lang li phan churo lo asunak taxi ni li hen pen ta me son ni lam ni li thevet pustamen ni li thekhedet pustamen ni li thevet alam pen ni li ningje poning tung la bang ke puthot lam chi rui son si man det posita me non APSLC pen lang hem phialong chitia chiklo tarik trokarni labang sorni long bangke karbi ang long atoka no east west dimasau pen ta me rat det mate karbi khei mate inglong arat kaching hona rada tum nange bar pen halamang so dimolong nanga cherap chitu pen muluk nanga chepa ong la pen itum kheso la pen karbi karbak arada tum ning si do vet lang epeng vet si do lang pu ang thek nanga chepa klaing phan ke lang hem phi long pathu kam long si ka dogo veta lira lon pen ning si ding thini si pen hala dak ka che song long nang tum nang ar jab dun pen mayar digi pi la pen mai EPSL si aja kong kapang tang la so ang thek chepa klaing phan si ka dogo vi phan ta me chu phat pan lo la pen la sonak thagi si pu thoni li ning du kalam da ning e poing tung itum karbiang long itum west karbiang long posta me 20 nong st wathalang so elisiang kang long ta me litum long MLA dulu alang li rup sing teron ake hai ili tuma phan hala dak suluk so dak dok ko ka phit busta me khe so yan ka char but heglor ko mane labang so nang pachar but dud abang la haya pu thak li tum long ke dok kok pena jogalang li police nang hala dak outpost ki bi bedet police a phai ki biam det labang so puthak pota menili labang so tok so long pen ning duk chebak lang tu la sika dogo beta la hayalam nang tu matha pen itum khe hi jan kaching honala matha pen ka dogo be kar bieng long arat tame nang bar non busi nilin labang so atok so long pen